Wyn Morris sydd yn aros ar ben y dosbarth yma. The Little Miss Rhino. Na, maen nhw'n mynd yn ôl fel y gyraeddan nhw i fyny rwan, beth bynnag. Does dim newid yn y drefn hyd yn hyn. Felly Geraint Davies yn hapus efo'i benderfyniad. A mae wedi newid hwn. Hwn, mae wedi hwn i fyny'r un. Y pedwar cyntaf fel, fel y oedden nhw. Wedyn mae'r ma un llia yma, oedd hwn yn sefyll, hwn wedi dod i fyny ddau le, swn i ddweud, yndi? Dyma ni y beirniad yn cael trafod gyda'r stiward. Chi'n cytuno, Gwynedd? Yndw. Dwi am ddeud, mae well gen i hwnnw sy'n sefyll yn drydydd na'r ail. Dwi'n meddwl bod i symudiad tipyn bach fwy, ond na fo, dim fi di'r beirniad felly. Mae yna, fel dwi'n dweud, Huw, mae yna, David, mae yna sawl beirniad o gwmpas y bwrdd, fel da chi'n gwybod. A pawb a'i, a'i ffefryn yn y dosbarth yma, dwi'n siŵr. O, siŵr o fod. Wel, dyma'r dyn ei hun yn camu i'r llinell. Cael cipolwg drostyn nhw unwaith eto cyn diosgu het. Wrth gwrs, ar ôl i'r het na gael ei ddiosg, mae'r penderfyniad wedi wneud. A mae hyn yn amser... Dwi'n siŵr bod ni gyd wedi bod mewn sefyllfa. Pan mae'r beirniaid wedi newid i feddwl munud ola. Wel, mae wedi digwydd cyn heddiw, dydy. O, mae wedi tynnu. Mae'r het wedi diosg, felly Wyn Morris yn mynd ar wobr gyntaf yn y dosbarth yma i ebolion Ebolesyn a adferch blwydd yn adran y merlod a'r cyffyle lliw. The Little Miss Rhino, dy berchnogaeth, Mr Rees. Llongyfarchiadau mawr i bawb. Ww. Ffordd na. Put that way. Wel, llongyfarchiadau mawr i Wyn Morris. Wyn, ti'n eitha lwcus yn y sioe mae'n dwyt ti, ti'n cael ambell i riban goch. O'n i'n da, chwarae teg, a dwi'n falch bod hon yn ennill heddi. So, Little Miss Rhino, dy berchnogaeth Mr Rees, o'n i bach o'i hanes i? O'n i dangos i trwy'r haf, i weud y gwir, mae hwn yn swnio'n pen mawr na, so wedi cael ei bito to. So, eitha neis wedi ennill heddi, yn show fel un. O, wel, llongyfarchiadau mawr i chi. Diolch yn fawr. And sixth position, 792, Heather Strellies, Cross You Up, Welsh Star. Game presents to all the entries. So, hands together, round of applause, to led off by Wyn Morris showing Llongyfarchiadau mawr i Wyn Morris a Mr Rees gyda Little Miss Rhino yn ennill y dosbarth gyda bolion Ebolesyn a adferch blwydd yn adran y ceffylau a'r merlod lliw.